Takukte bukuk song 15 tarik Jun ni salmari charik ni dam tham tai shoti tham ji tam phro ob haikeno watui thagya khai rup khe wama bai sal tham sal bri ngai wati phaima bai o lahar norok rel lama nugui tong khnaobo nini ambasa ni simi agartala teliamura ni kacharo lama obo ongkha nini Donsora Debbarma kamini yang ongkologo tabok phano rel malkhung ba thakjak chung mamkhli nuhuru tong oro tong tete o jaga no rel lama deramung achaye ha kwage takhok Swapan Debbarma tai basajuk sumati Debbarma 27 lukurongni langmana mothangmani ashukhe hakwagai thangmani ke khoroksa nuknai krei masaya manung yangai bolongo muya tha hayakheba anai tuknani phaipro obahaike lahar kwak jak nugoi lama rel ni track koi jak nugoi borok rel malkhungno bathak rekha rel malkhungno bathak rui 27 lukurokni langmano nijini langmano theipan thangchitun borok machaya manungya tongman se theipan thangchitun to phano lukurokni kabangmani langma mothang jak chitun ne lahara bachawoi borok lama kasomani lukurokni langmano mothangma bani tabok haste haktor ganangnu joto lukurok tabo borokno khatungjak laimani hambaya pharlai tongo lukurokno boron bono lukurok pai phlaya khapangni hamjakma chiba yapari joto chubabung hapangni borok bahni yapari tongo khapangni takhukte bukuk song Donsora Debbarma kamini lamao chung tabo himui tongo mo takhuk Swapan Debbarmani lama nai nedi takhukte bukuk song tipra sarongni nogni lama tabo phan bolong bisati himitong oboronon chung 2014 bisini simi hasini lukorongno phonubi tongmani je tipra sarongni tongmong tabo phan bobhai tabo phan se tipra sarok hani basaro se rel buimane hamya khiklai chapaya bara khiklai kalangmarono se salai horo tholai tonglai jako bui nungbai bara khiklai kalangmane se salai tonglai jako takhuk Swapan Debbarmani nokhung boba hai haphangni hasio chung tongkha boba hai do phawa tongkha chung o hani bubagra ongse buini hani bororo khitari kalang thangmani hamia sabaya nungbai rokno kusum hamia rokno se chung khosai salai ma tongsina hike chung nokphang ba o bunyo tam hinai kamlani sepen si belai ke si yaklai kha o tongmung soi khati prasarokni abono kesung mangpheli tabuk ma sausung takhuk Swapan Debbarmani laibumana tei chung khorchalaite mokolni mukti koktuma thunero mokolni mukti khiklai meya tofano bakhawna mukti klai tongo haina haw mau kain sirigi kapna mucho hain chiri khogi kapna mucho ha o nokhawo o harwak rokno o lama rokno o jabar rokno hain kapa kai kapna mucho hani basarokni bagai tamung baikha ang sika hamma tongphano dofani kapang lukorok hamia tongmong buni khitarmani manai kusum samang kusum ron si sai matong ke singboro tongkha sisarik dofa khasidi tabo tini takhuk Swapan Debbarma chai matong thinanga nini ani sago ani suksak ni sago nini suksak ni sakro daklai langno tini tin din hai thinang ni din phaiglak phaidi chung taibu chung rugi nai tu nai leno jingjal tamotong o kameni phaidi chung tab kami wa habnai oro Donsora Debbarma kamini ekdom worst tongmung jai khaijeya haphangbai loko adong rokbai oneni disini village committee ni member rokbai abar mun chondarno terep silsam khanari nai phaidisini loge
ni takuk te bukuk song norok kaisa kok song sai khinari kyange norok poita dasano kok Tripura oro tini don chora kamiwo Debbarma kamiwo phai takuk Swapan Debbarma ni nukhoni kokrona khanawe belai khenu mokoli mukti ya bakhani mukti sikalai rel malkhung lai thangphoro boi chabaya nangpai rokno rel traika khiklai klang thangmani obhai rokno rothogoi salai jaw basarano charo obhai mase manaya obab kolokia khatongnai onukhung takuk Swapan Debbarma obhai tongmung tongima tongmani Tripura sarok taboko ambasa hai amchayo ambasani se 2 kilometer 1.5 kilometer haksal amchairoko suda se Tripura sarok rel ni trek ni mani rokno okhimani tonglai mai angi rel trek ko klaijak mani rokno khosai salai tongkongke jungboro thangko jungboro thangi tong jungboro tongkho ucherero kahamke mai masa jaya dud rogwa kahamke mudma nang yasang semia posti rok mudma sama se tika ro der jaya kirmi bithi rok mudma sama se yasang semia phia obhai keno hazar chare rok bolong bisingo tong bayo tini jingkhana phai ke obhai ko haje guri brum hatai ka sabrum bolongo Tripura sarok bahai tong pai ne guri brum sang obhai no kok to mama no obhai keno sang mang phili nugo obhai kotor kotmaron khana ke chung tongi meya kok Tripura ajinani bagiya dofa hamkrani bagai dofa ni lokorongno sisarena ni bagi sini channel phia usumoti songrok nadi porinani reng sarnani jarawo bolong berai samu nai tugisi matong bolong bathai bolong ni betui muya te bolong ni arok nogo sanani mai kri mairong kri tabuk chung bo bupha obhai ke samong takuk Swapan Debbarma obhai ke samong tang hni si chung tabuk sinilai naituklai haike mano phia khorobusuk tongkhona huijaga obhai ke maima chaya bolong thablong naituki tongnai ang o hapang abono siljane jot hapang no hai jot no ani siljamu thasing haino asuk haktor bai ke chung Bharat hapang habi thangmani Bharat no chini haktor ni ko sena mani ya golobo o hapang jono tamo khaikya o gণতন্ত্র jono tamo khaikya o প্রজাতন্ত্র jono tamo khaikya o মন্ত্রী হিনজানো রচনা tamo khaikya o constitution hinjane ro fundamental right no chini manthai rungni manthai chamungni manthai tongmungni manthai achuk thai manthai kabang man Tripura saroni manthai tong abarokno kintu jai jekhe rsakhia aboni bagino choba bibin age bo choba songchalaikya silai bo choba songchalaikya jong theilaikya khaklabo thei yorlaikya phiaba tofan se Tripura sarok obhaike masaya manangyan ta bob hai choba khaine nangkho rajniti ni choba o khailaikya hapang salai relaikya tofan se masaya manangya ko tai salbasuk ta bob hai choba nangkho achoba tamo bob hai choba angnai boni mangphil bob hai angnai phia kaisa angnai nasing tongde phia obhai ke o khasa jangnai kokrongno samani hingke haino takukte buk song o kamini kabangma nukhung obhai o kamiwo lama krei o kamiwo mungsa ajinani sepsap krei lokorok mungsa khoroksa rung sererok sringnani kaham poribesh krei kaham ke phirang krei tei kaham nangnai krei obhai ke tonjak mani develop oinyani baginu sini Tripura sarok hai tam bagi develop khaijagya phai jeng terek te khanalainai terep jeng kami bising hablainai singlainai jengjal tamo khapangni takukte bokuk song jeng tabuk takuk Swapan Debbarmani nukhung tongo mani sajak loge tongnai somate nukhna yang ani buaijak nansine anse cherai takuk Swapan Debbarma heke ani sumong hungke buaijak o nogo norong de nok sekre ho sekre ba sang khana ka norok
salsa sulsu mai janani mairong koroi obaike bolong rogo tharok nai tuklai laifang rok nai tuklai aro nai tuklai ma tongmani actually nini jala o Swapan Debbarma angphang Swapan Debbarma tam rokhe bahai rokhe tam khlaisa samoro tam khlai haiklen jao dakota somoyo kam maklai kam tangi jao kam mai afroko ko wati ro haiklai aro romnan thango kisa misa aro mamu romnan thaklai o haiklen no siasa chen roma kla haiklen no kati pai masa lai ta ma kha aro phali mai rok tui masa lai son hinglai o sal ga ham porok lai kam mai aphano bolong thangoi muya rok phali cha phayo hake o kobo bayang bolong thangoi phayo hinglai ang noko yang samung tang sani ka botolangi phali dogan rok haklai ko phali ma khlam bai no mai chesa chene tei cha lai ta so basarona porinani rang role bahai ke jogal basarona porere na kha dakota jen jakhle kosto সময়কলে খাতা কলম পাইরি মায়া সময়কলে ko haiklen borong biskola ma thaya chin ko khane ma tong song kuri borok ba ma tinni khata kolom rok kuri ko narong lasi khlai skola thai thari ko tongra ri no song pairi ma khlai thari taw kulu ya song pairi ma ko nei chaklai borong chin ko khane no thangyan chin ko na ri tong lasi jang mon adino borok nogo mai kri mai rong kri thai phong se chai thang so nei kok to ma kha bus ke bai abai kin abano ko da ko to thebung jalai thang borong next tan no ko obostha kuri mai run se kuri hakle thanglai man borong mai ma sa yak lai thanglai kha borong samay thanglai man no go phu hakka ka a ma kha bo first day to yo kisa ya sa ge mak thama ja chikin kle tabre mana ma so I moto chin tam na phalai cha chikin chin arang tam paisa nai bun ayang buskang tuisa ya sa gi na kho ma no hin busa jong no logi san thalai ka ko ke thangba lama kakak no go phu borong o ma na hari hasi kak ja goro re lama ha ni sabu sung phairi rel bathari le am chin ko kha khana no hin rel no jung yang agartalam phan thang tu yang ni phan phai tu jung ma bathari nai jung bathari ya hanglai asu bor hajar thiben ni bufa busa jung na sawoi borong ara asukle kasula ken rel phagra to hinne kle rel bu thik thang ka hino kle borong obin bufa kamsli khulu gisi bina sangni ruku to kan ta man khulu gisi kaini kle borong sale ka hino phunuk lai khabu ingle rel driver wana ja khabum tam khane kala proba thaka phurel driver bathake tam khane bin baba na sungka phu ke bin baba saka phu sar ko rel haka bai thang magla hini si chung bathari manang na sa jo bai hin saka phu ngle chung asu borong no chung thipa no asu bora hajar borok thangi tong to hini chung anang sa jo bai ro bathari mansi sar hin saka phu kle o rel driver bu jakhle hamja kha phu খুব কাম কাহাম নখালাই গানো হিনে হামজাগে বরং বুফা বসা একরে বিথি বুই ফটো রক্তি সাকা হিনো আর দেখলা হামজা কা রেল ড্রাইভার বং ang takisa samun tabo ang phayung Swapan no tai ko sumat no tai ni khoni joto no sohor ni sere rok no sara bharat ni sara tripani borok no chada paikha samu no tabo joto chubana ne tong ni nang mani tabo nang tam sanna mochu sarkar ni thani bo bai sanna mochu nang bihi ngi sande hinja ka tam sanna mochu ang da sanna mochu kha ta anu rang paisa rok ta ko to koidin jung man phan chanai tini mana no jung chawan chapta kaisa no rang paisa rok to tai bera to chai magala jung rang paisa mani tam khainai da ko to kisa misa bono chakri chikon ro phan ma khlai ang an khaw mochu man khla bota abo man khai samu hine ang khai tong ta sarok no lekha porna ni mochu am herok le mochu edan boi hai ke kotor an bo sarano haken lekha pora gaham jakang pori dinan musung kolo kotor khainan boi haiklen ang khaw musung da kotor ang tai kaisa ko khanai belai khan kha bai kha mukti ba maklai kha jora khanarok nogo chana ni merong kari mai kari chamong kari angai ren lama kinaro go boni chaba ya bar nang bai bar kalai marono sa narok khasalai chalai manok le basa ke ai ro kan ma tong lai ja hakla ma tong lai da kota sum samayo muyar phana thaklai ba narong je ta kota khana mane kalai jang ma chau himan rok thik thing da kota sung sama ka u rel dilli ni rel thanai rok chabe bara ro kalang ona
ruti rok somai achar tam khile kalang kla phra an bosai kho sai chawi hino phonan buma jong ma hai ji rel ma ko rel ni borolo ima hai jam jabe bara khile kalang ma salai oi sor jona lama phono gro rekhai rang puisa ra khile kalang kha rok taisa sakhamuna chungkuri borno khai rok laini I sone die sau baklano na phonan buma jong amte rok ma khai khub jamani hini boklai muya rok phaina thata te korok sasalai jong ma thanglai ta an bosakla hai sau inglang abono I hini ma hino chungkuri bamte rok ma khain jamani hini yang hino ta takuk te pukuk sonoro khana kana takuk Swapan Debbarma ni kokno hoite ba matero khana kana bano samong kaisare khana matero nang lahar choi tongphor lahar bai tongphor nang chupati borok ase bigira khangra kintu agin jong sakati prasar joton se bakha kaham borok jong joton hero site prasar kha kahamang sisini borok rok kebo kha hamya kare phia bigira khangra angoi ma tongmani lama kare lekha ma poriya ma se amani yang tongmani abo se chini jotoni se jengjal kotor o jengjal yaka yasak sing bigira khangra angmani ma se amani yang mani obaike sing tini takuk Swapan Debbarma se haike phonogoi tini jong nukhoni kokno siphai manka taibo se busuk hoijak tongkhana taibo se busuk omaike kha mase manungya lukorok tongkhana heke tabo haphani phaisingti dakti no kok bai chimiya yak bai bahani borokno bukhuk saikhnarika moni nukhno takuk Swapan Debbarma no jekono kaise chikan moikon boni chukti sakri rok rewoi thangi tangnani basarona borok he borok snamnani lekha pora khainani abai kaise dakti no reton abon sanata abo bongklai chini dakota ekare karen kuran deni lama tironi usung ekhle kosto dakota o tui chini gati chama chi chungbuini gati rong si tui khogoi mano dekha tui khona ro kasal dakota tui ni bagi ro je kha kosto chini karen ro kurui chung kera sibai sil jate musung deli tong bosor chini kono karen bo kurui ngai lama bo hain chung thangna himnan jekhle kosto angam ti ro makhle khub hamjang man dakota lama karen hengke tui kahamne sep sung abo o kami nini don sorak Debbarma kami don sori Debbarma kami obo o jagao thangnai haphang kabangma borok no aboni sikang bijay rangkhol 15 বছর or MLA chalangkha aboni yagulo lolit Tripura 5 বছর chalangkhana Debbarma 5 বছর chalangkhana tabo haina hai katal haphang phaikya phia MLA rok wai sapan se or phaine phia o kami rok no jai sikhaya no chini baror haktoni hero rok tongmani jagao bakha kaham lokrok tongmani jagao tiprasar or ti manang ya lama mahimya ringni kaham ke sep kare oroni khorok chafana loko adong hanjangner MLA rok nero phaisne phe banan lamani sep khairia chungtai bu khanaka edisini adong jup bung sitam hangamo o amchani tam khwai ta modumoti Debbarma je edisini champa khwai champa hwarni ba janai tabo sukjara or pasang oron lokro bono pas khairi mani yagolobo tabo sukjara bo or phainai pheko oron tiprasar ni jingjalna phainai phiyako loko adong rok obhai jodi chini tiprasaran bisong loko adong oi tongkhake obhai jodi na tang tongke obhai jodi MLA rok MDC rong tongke chini dofa bai ham kare mansinai amon bogini joto hachini loko rok tiprasar loko rong kobokna muchugo phaidi sekangai phelei sidi loko adong rok bai engmodar ingya neta MLA rok bai busuk chung thangjak sinai rajniti bai busuk chung thangjak sinai kubuni hamjak mong bai o bhai kami rok no lokorong chubana bagai taibo sekangai phebena nangnai phaji chung taibo lokorok bai kami ni lokorok bai kok slane norok nai tongdi kok Tripura takuk Swapan nini nukhong age bosang khana laikha to phan nini nukhong nor ki BPL le APL card de bo bhai ni nukhong jono kai o edok phuna edok abo angaso saiso moya edok acha
Heke norok o 20 kg magna mairong 2 taka kha herol mudma. Abela maya man mala. Abo edok ta chini khai. Besuk man mairong. Mairong chin chirang reson bum kayo ko 15 kg si mana যাও. So. Maso. Acha heke nani o sorkane theke je nok nukhong maro amaro lamaya de. Maya. Saibo ne khatis maya blaiso. Bule man bai. Tono tisiria sorkarbo. Heke nani nogo tai okra ro sab to. Ang doyan bakal zo bai to ang bakal zo han bata maya bo sa khamya o. En himisi manje ya lata sungsi simya zo masongbo an bakal zo. Ang nai pon side abe rong nong na. Actually tam khai nang samong mane tam khaisa mane tini tama khaisa khamo khana khaisa khamo jodi obhai nge ke tam khaisa khamo জীবন বা মাখান যদি আবাই ও তিদিন হাই যদি অং ইয়াংকা বা জীবন আখান মাকা দেখাম বল ফালি মাছা খামুন মুয়া ফালি মাছা খামুন লাইফাং ফালি মাছা খামুন সময় বহক করেই মাথু কামুন আবাইতা o chere role mai bohogo mai kri nge horrogo noro mai ro sari me yong সময় ke mai ro ni sanda de সানো কাবু মাই মাই রনে জং ও আপনি সকামো চেরা রবো মাই মাছায়া ইংগা দুই রক নুংলাই বড় হান থুবাই জানি জান থুয়া যাও বড় anno khongsan thulai jaw nakana jugbo nungbo sere ro jana na thulai jaw kurung san na ro মানে ও আংকরা তো সোনকা চুকি রোতা সংখাই হাও লাইন কে থুলাই ke no ne ri ro chumro ro le ku lo le how thulai jani কুলু গিয়া ও বস্তা ro বই মানা ওটা মাসিং অংকাই বস্তা না ও চেকআপ দাই কই নাও চ কত ও সিমিন বস্তা না খাই সুবই check-up dawai চেকআপ দাই ke tam wa ta no tai tam khlai বল ফেগো tai mani rok le phal phal ও কো আরো ফালিও সময় ও তিসান আরো রমই গে মুই আরো ফালিও যদিও কোন মায়া আংকাই ওয়াসা ওই বিনালা কাম রমান হেঙ্গা প্রকাই খাইতা কাম ke nang tabok tam sanna musu sarkani thani nang je boro no nang to saya ang phai kha ang hirung kai ni to hnia ni samon nang khaike boro ka hamne ati prasa joto tripura ni prasa ni bukung kolo khai rekha nang tabo asu buina no saba sengka phigong bo thepka samong ka ham khaike no hiru hungga super hiru hungga nang au hiru super hiru nei o assembly ro tlang ja kha berari ja kha sarkani thani nang tam sanna musu একমাত্র সান্না মুসুম সরকার থানি আনি মানে জীবন বাগে আনচেরা রঙা নাই থাংনা বাগে মুথাং ইয়ংকই থাংনা লামা ফুনো বাগে আনাক সরকারনো সানা আং চাকরি ফান কা হেসে রেখাই নি মা সান্তা সরকারনো naro tomuno absek samong ko tong jai tong ke আসুক সামুং যদি মাহাই অং দাও তোমা জানকাই চাকরি কাই আসুক সানা যাও যদি চাকরি দিয়া হাঙ্কা বাতাই তং মাখান খাই মাছা দা সিনাই আং বাতাই তং খাই সিনাইবা acha ta khisa ta ko sapon nani pararo asu bosor lama krei karen krei tei hamia tei ka man thoi hamani agero emile ro waisapan phaya montri ro waisapan phaya jai si khaije or ni edc ni village committee ni member ro chairman ro jai si khai hamani kabida 구분 아고 붓 푸르 시미지 에이 포나는 봉수리 비네 좀 파야낭 하이 파이낭 네 아부 붓 만한 지미야 파이레 바이 앞으로 가이 어붓 바이 가이 앞으로 사리 라마 너는 엉나이 하이 엉나이 나이데 앙 와서 코스토라 가면 주디 라마 카 함이야 만에 라마 카 함은 가이 레스코로 하이바는 가리 바이 한틀랑 볼로 팔리세만 가면 에겐 지미 어네 40 50 বছর খাও লামা চিনো দনসরা লামা গোটাও পাঁচি কু নুয়াখু লামা কিসা কাহাম গালাতে কিসা ইনকাম খাইমা খামুন বল পজাং নিসি মাতলাং লাই जों হিসানি তলাং লাই খাই খরনি গাও বুসুংমান সময় 30 টাকা 40 টাকা পজাও আও বাইনো মাইরং ro মসরক মাতু जों nike parani lukorok ni o hamari ni bagai lama tei ka hamro no bahaini nang sana dana dakti khlai ri তুই ব বান তুই রসমান আবু বাইনো আং মা সাও তাখো বুখু রনো বাহান যতনন তা মা কই চিন অকরা সাকরা রনো সিয়া সিদি ফাইদি চিন অঙ্ক সিদি nei চিন তিবরা সাক নং ও চিন ও লামা ফাইনে ফেদি চিন ও লামা চিন তুই কুরই কারেন্ট কুরই বুনি খাই নাইদি মেশিন বাইসি অঙ্ক বাই তুই মুরকসি তুমি মা তো जों आबु बागै नां मासानो ओ लामान बागै दुई कारेन्ट आबु बागै मासा जावां मासान लामा बाहामिया hambai naro khana takok te bukuk so kamini jingjal tamo o kamini jingjal sokomoli asak kamilni
tui nung mantoya lama mantoya pherang mantoya rongni sep kori abhai rokno sokmol jaya sak obhai bakha kaham Swapan takuk Swapan Debbarma hai kameo tongo lokorok jai khai jaya angnai oborok chung hai ani se cheraise ani se jofano chung college porima hai bar college nuglia rungnok nuglia phia jungjal achai tabok tofano bakha kaham manbagai hayung bai haktor bai haste bai sini jagai tongkha tipra sami bukung churikha tipra sarokno lama phunugirikha hamkrai khaine nangnai tipra sarok jotno bakha kahamse jotno kha kahamse lukorokno chubai mese dofano chubanai se nei obhaikeno boni samngono dakti supungjak tipra sarokni ayulothon tipra sarokno hamkrai phaitun abono nai tongo joto lukorokno